Samir Debbarma. Vaccine kaisa kaisa borok kirijago hono ba onek kisu lengo tongo, kintu abo false se. Sak sakni sori hamnani bagwi jebhabe kobong rwi tongo, bono rwjaknani bagwi jotono ang request khaio. Rwjakdi, kuchu wngya. Ang to kisa phano se bui lumo hwno, ang to kisa phano se lumya. Tai omojon borok lumui mano, abo kunu bepar ya. Kaham kwrwng khe nungnai, kuchu khoti wngya. Belai kheno hambai. Jotono recommend khaina muchungo je 18 plus jara vaccine najakya rok jotono phai najakna wngthung, kebo jar jar life no risk ta nadi, am bagwi vaccine najak hwnkhe no chanai. Hambai. Tabuk Jampuijala Village Committee Office ni Special Vaccination Center o phailaijak tabuk. Oro tini phaimani karon khe oro thanai salnwi o je corona vaccine nanai rokni bisingo chwng lucky draw khaikha, lottery system khaikha. Aboni bisingo chwng chini lottery khaikhe nukha, takhuk Ananto Koloi bo lottery mankha chini lucky draw o. Bo chwng bono just encourage khaina bagwi borokno tai je vaccine naya rok bo vaccine nathung hwnwi chwng encourage khaina bagwi chwng kaisa oro sokat tubukha, omo hwnkhe pressure cooker, haikhe chwng bono sub divisional administrator chwng ang tabuk bono yapharwi rwnai, omo haikhe. Tei omo haikhe no chini Takarjala Gabordi o bo chwng lucky draw khaikhe ayang bo nangkha, ayang o juda juda borok rok, borokno bo chwng omo haikhe rwnai. Haikhe chini je health sub center tongmani joto jaga no chwng omo haikhe lucky draw khainai. Ai tologo joto takhuk tei bukhuk 18 plus je wng tongnai rok jotono vaccine nana bagwi. Puilano hambai ma rwo chini bukhukjwkno oro phai sokphaima bagwi. Bo wngkha chini North Takarjala ni under o bo vaccination najak, corona vaccine najak. So, chwng bo thanai Sunday o bo chini COVID vaccine nakha. Aboni yagulo chwng tamo khaikha kaisa lucky draw hinwi chwng narwkjakkha, jara vaccination nanai borokni phone number nawi chwng kaisa lucky draw narwkkha. Aboni bisingtwi tamo wngkha chini bukhukjwk Josna Debbarma bo o lucky draw no paikha. Hingkhe chwng bono tabuk chwng pressure cooker kaisa yak, chini Jampuijala subdivision administration ni hoite o lucky draw no rwjaknai. Tabuk ang bono o pressure cooker no yapharwi rwnai. Ni dino chwng vaccine kaisa rwlaimani bisingtwi lucky draw chwng karikha, sub divisional administration ni hoite lucky draw karimani bisingtwi chini takhuk Somir o je lucky draw tini fan kaisa mankha. Hwnkhe ang koyo elakani joto lukurokno joto vaccine no phaibaina bagwi jotono karjakya twi khe joto kwbang khe phai vaccine nanani bagwi ang jotono koyo. Hambai. Phone phano wngjakya ang sori o. Jotono no ang sao. Vaccine nahar nahar bagwi. Phone phano wngya. Omo mannani pressure cooker mankha. Vaccine nawi. Jotono. Belai kheno hambai.